Kardom. Aphrangsi nelitum News 24 Karbi Anglong kelang arat atum aphan, nanglitum aphan kardom pajirlo. Nelitum nanglitum aphan isi big breaking news pen pudet tame pini pen ke Karbi Anglong angkang mate Diphu rongsopi along along ke pen ke pini pen ke Flipkart mate online along pen order kepi, hormu katta order kepi pini pen ke asai hem asi ingkir klak. Komantu kopi koson pen angtong khuliji ne mate ingpu thuji ne bangso aputhak nelitum non ma klardak longpon pelang. Tapi bangso aputhak nelitum nanglitum News 24 Karbi Anglong aphan big breaking news nangpaklang ponpo. Lapen de nelitum along do, hamphang song sitame nelitum along do, la alanglitum kabor-i pen, jitu Karbi Anglong Autonomous Council pen kipipon isi asai hem mate isi business adim jongsi isi padoponji pulote trading license akenangsot pu bangphutin sitame chini. Bangso trading license kavedet ajoine si Karbi Anglong rongsopi along kedo Diphu rongsopi along Flipkart laso online pen kipi kevan laso adim ke pini pen ke inghap poncheklo mate bangso asai hem inghap poncheklo. Kopi ajoine si kanghap pon ma pen komatsi asong si kangpu, la bangso kabor-i pen mate aron chokche pin pen kopi koson pensi bangso aputhak nelitum angton pen kachini aphan bor-ipon. Non neli along do Karbi Anglong Territorial Social Security Association, THEAC pen KATSSA hamphang asong atum klembang bangphu bangphi atum do, alangliphan nelitum pini kopi ajoine si Flipkart asai hem ingkir nangkok ma, bangso aputhak chini aphan bor-i ponpo. Nanghin pen. Kardom, nelitum KATSSA asong koi pen, nanglitum News 24 aphan sitame tarok siklo. Di bangso kam nong. Kechengsi nelitum kipu kangtung abang ke alanglitum ladak online, jitu la Instacart Service Private Limited pu vanglo, nelitum lake surupat siklo. Tame dak nelitum council pen mate municipal board pen sitame alanglitum kenangji a-document ahai sitame alanglitum cheslamle pin ajoine si nelitum dak staff nelitum aphan birta nangpilo, alanglitum thang council aphan nangkotsi, labangso adukan sitame kangkuk si nelitum birta langlo. Laso ateng si nelitum department aphan complaint pilo je alanglitum kedamtang 3-4 bosor lo alanglitum laso adukan kangkuk. 3-4 bosor sitame alanglitum angat kenangsot alo apply pin pen, apply pin ajoksi nelitum asong hoi pen complaint pilo. Laso complaint ateng pensi department atum verification lo, verification lo je kedamtang Bari Ingleng pu amen pensi alanglitum trading BRC abang apply lo, sitame trading license abang apply ike-et pusi nelitum aphan department asor atum nangthanlo. Laso ateng pensi nelitum department atum aphan choningri-lo je lason illegal along abang ke tongsekot pen pa-close nangji pusi nelitum choningri-lo. Amatsi laso atengsi department atum sitame pini nang-visit lo, pati laso adukan abang close down po. Laso aphrang aphrang nelitum Karbi Bari Ingleng aphan laso Instacart manager pen thanpet pusi nelitum birta long. Laso ajoine nelitum ningduklo, alangli adim along akaprek, mane ilitum akhei kalidet aphansi peklo, ladak penang latum angbong tame akesung do si nelitum birta longsi nelitum laso adim along nanghumrilo. Lasi nelitum pini check-et aphi pen alanglitum aphan theklonglo, thangnat kenangsot aron alo avepin apo ajoine si alanglitum aphan pa-close nangkok. Thank you. De nanglitum pini kamatha dam komantu pensi kangpuji pu laso angring do mate latum trading license cheselamji laso aputhak nanglitum pini kachinidun pini do. Jongsi alanglitum labang ke official aron ateng pen alanglitum jongsi kenangsot alo alanglitum apply lo pulote labang ke alanglitum aphan ingpu longdap kangji. Sitame non abang ke kenangsot alo avepin pensi alanglitum laso adukan kangpu ajoksi nelitum asong hoi pen abang ke, labang ke alanglitum aphan kepabon nangji aphan nelitum department aphan appeal lo. Laso atengsi alanglitum department atum sitame nelitum alam nangkroi pen pini laso adukan abang ke close down nangkok. Ko puthot neli along do KATSSA ma ko ma alang dokan abang ke bangso Flipkart asai kangpu thak. Ahok lo, kechengsi nangtum aphan choro lo. Sitame isi manghu meme alam ke lalo, labangso Flipkart ke pini pen ningkan phli, ningkan kethom, ningkan kethom, ningkan phli do. Puvoiphit sitame ahut kecheng ahut ke nelitum Proman Engleng Sangho pu amen pensi alanglitum solai bomlo. Solai bom pen alangtum kopi pone laso angbong ke lake chinidun ke-etlo, non hala Engleng Sangho abang ke ladak mane thangnat kacherap avelo. Kacherap avelo pulo tangte non abang ke alanglitum non dak keran tu pulo tangte alangtum si dak ke BRC pen danglok, trading license, P-tax, lapen angton IT pusitame alangtum dak choklim dun-ik apot. Ta choklim avepin pensi alanglitum ingkang kethom ke solaidet. Lasi lason abangphu bangphi atum aphan ke District Council lapen Municipal Board authority atum ta kelangdi nangkechok-ik ke, lasi alanglitum aphan la ningkan kethom ke ingpudetlo klemdetlo, labangso apot ta alanglitum aphan penalty charge en pensi puthot pangpui pusitame alangtum pangpu thu-ik nangpo. Si neli pen pang. Kurang tu alang kan, la dak alam aphuthak sitame ningje ponlo, Karbi Anglong Territorial Social Security Association, khek pen KATSSA asong atum alanglitum kabo-i pensi pini bangso asai hem along trading license kave mate aron re pen bangso asai hem kangpu aphuthak kechokche aron kechokche damjunde pini ajoine alanglitum Karbi Anglong Autonomous Council Municipal Board alanglitum aphan puthot bangso alam aphuthak pinpura lo pate alanglitum aphan pinpur damsi bangso asai deng nangkok. Bangso asai deng ke ansi report chekpo, puthot nanglitum aphan kecheng pen kejut puthot nangpaklang ponpo. Camera person Kamra Temang cherap chitun pen birta pangdap pon neli, Jiten Teron, News 24, Karbi Anglong.